makapakabawbaw kay ipapakita ko ta gin-iinupay tak asawa nga kuan. Oh, may gulay ta amon katurugan. Ta nag-iinupay hiya hin mga rooms para hit mga renta kay paparentahan tak asawa ta didi lima nga room iya ginpipinaupay. Dida ka rooftop. Kalawi niyo ta amon katurugan. Yaga. Kapuso. Kapuso hin ura-ura. Asya dinhi. Diri nagtatrabaho. Hi. Ko. Can I come? Ayan, di pa human. Oh, human pala siya ning usa. Akin usa. Diri ta mga trabahador. Oh. Today they will finish this one. And then tomorrow the other one. Adto pa ito duha. Hala, pakita ko didi ta duha. Oh. What's the purpose of this? This one guy, he put here for the shutter, you know, shutter. Ah, ichan hi. This is 10 pieces like that. 10 pieces hiya. One room, two side, both side. Five pieces each room. No, each room two. Ah, okay. Because one this side, one other side, like this. Ah, and then there. There will bring oven. After Ah, okay. They will fix it, you know. Ini, pagbutangan dinhi, kabubutangan hita. Ginsasara dida, dakit maramit ngaranhit. Nga di pa. Ini, human na hiya dinhi. Tak asawa, sugad hit kuan, buringot. Hi, Pogi, buringot ka na, ma? Ah, show me. Oh my gosh, I'm scared. Ah, sugad hiya. Ah, okay. Be careful. Okay. Asya, asya. Careful, Daddy. Ah, okay, okay. Sugad nga ito, iya, ibubutang dida. Linapulo hiya kabug-os. Kala nga dikit didi. Yeah, yeah, yeah. Oh, it's cold here. I feel the wind. Careful, ha? You might get hurt. Oh, ini, kuanan hiya. Bali, kukuluran na la hiya ngahin. After we put the white putty, white cement. Ah, white cement. Tapos pwede na hira kuman ilaw. Iilaw na hiya dida. Sa lima hira nga kwarto. Di. Where is your slipper, anak? Ha? Oh, iya, dito. Look, the goat. Oh, hala, hala! Kautsoy nga bakar. Ginbutangan hin kuan, hala. Naghimo hin drawing an bakari. An goat, naghi-drawing. Ay, diri, ayaw paglaki, pagbukayan ta lalaki. Ginhimuan hin drawing ta kuan, kambing ta. Why you're talking, it's pause. Mama. Tell to your daddy, my daddy, she want pencil. Hika, pirmi ka na la tig-ubos. Imo na ginkikinanti mo lapis. Kay ano, magsi-sem break na. Ay, di, makadto ka ha kwarto, Rem, imo dida, butangan dinhi hin grill. Asawa dida. Ready na an grills, pero ano na la, pagdara na la nganhi. Shit, may-ada pa duha pa nga room. Nga room, sit baboy, i-finishingan. Asya dinhi it amon area dinhi. Damo it mga balay ngadto, pero nagrayo. Bali, kuan hiya, kun may mga balay dinhi, kun ibig sabihin, imo it tuna. Diri ka basta-basta dinhi magtatayo hin balay nga diri imo tuna kay bawal it dinhi. Pupusilon ka didi nga magtanom ka dinhi imo tuna. Magtanom ka hin balay nga diri imo tuna. So, ayan. Yada, hihimuon it nira nga kuan. Di ba pag may kinakasal, dakit la ram lang dida. Function ba? Function. Himuon nira dida. In the future kuno. Yadto didto hin mga kambing dama. Kalawi naman niyo. Ayan. Malugsong na ak, kay mapaso in ura-ura, didi ak maagi ha ilarom, kay lumadto pa ngani ak ha luyo, kinita naman niyo, so ngadi na la ak malugsong. Ngada. Adto it amon tindahan. Ma-step na ak. Ma-step. Ay, yan hina ak. Niya dida it amon ilarom it amon balay. Sa mga tinda. Namamangha la ak dinhi it kuan, it mga maram-on. Ini, maram-on hiya ini, siya talaga ginmanguma dinhi, diretso ga Pilipinas na fresh hiya tabako, dapon, dinhi siya it mara, it mama ha ira dinhi. It akon kuan, father-in-law. Ini, kuan pa ini siya, ginsara dida, pero may nag-uupa, diri pa kuno yana kay, ano, busy pa hira. Pero, nakakuan it hira it sulod, bali salon nga hin patahian. Siya dida. Kuan it siya dida, naka-ready na it hiya. Didi, ha usa. Adi. Siya it amon balay. Diri pa nauupay. Yadi it akon mother-in-law, magtitininda hiya hin saging. Kakulop, nakadi hiya didto, nagtitininda hin saging didto ha gawas. Kan father-in-law, Honda, motor. Kan akon asawa, motor. Siya it amon tindahan, waray sulod. Ini na mga side, kuan ini hiya. Paupahan daman ini hiya, mag-aabri ini hiya, kuan hiya nga gold shop. Ta, mapalit ka ba hin gold? Wara man didi kuan, ita pawn shop, gold shop ini hiya dinhi. So, adi it am tindahan, kahuman, adi it am hagdan. Ngahin, it am paninda. Anak, lagi ak cadi. It ak anak nga mahusay. Hi, Lakshmi, how are you? Pira? Pira, usa gad la, anak. Uy, pag di na mapagsakat im lola. Masalit ko ha, pag-isgang kay dali, ana. Uy, uy, kadamo it im kinuha. Yeah. Yeah. Damo it am soft drinks, it amon ref dinaga na kay nawakay. Sibuyas, dinhi it sibuyas barato. Kay 100, makamalit ka hin 5 ka kilo. Pero sibuyas dinhi barato. So, yada na guys, ano, mag-off na ak kay mag-edit pa ak video. Nakatrabahoon nga video. Taktak ang kwarto. Bye-bye.